Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ahéritte aiyóre ekkán hotá hoitám mone hoódde, eçé social media maze zará propaganda gorór, fitna fasad ókkol gorór, koume koume de asé, thanathaní diyóre dhoilla bodhoilla, itará uitte dehár, itará uitte dehár. ICJ court or maze eén goijjé, oón goijjé, endilla óibo, oindilla óibo. Ín ziín añára hotá hoddún tuli aníyore, eçé fitna fasad gorí no niya. Foila cúrur maze añárattú buzá foredde, añárar hotá hínor zoriya koumor ziyán ekkán mamela soler, yíanor maze ki asór ór? Hotá hínor zoriya eçé ki faida ór? Foila cúrur maze buzá foredde, ar nuksan ki ór? Iín añárattú buzá foribó. Kiyólla dunúwa añára Rohingya koum, dunúwa zulum háiye de koum, mozlum koum. Fasad goredde duní partyre hoidde, party thanathaní diyóre. Toi hoitám mone hoódde mor bái ain, eçé social media maze sóna gane eçé bokaboki, tezatezi, fitna fasad iín no gorí, bekkúne miliyóre ekkán gorí na. Milar hotá to, sorry, milar hotá hoidde no sai ebbar. Mila yían Rohingyalla ebbare beci dure. Zai hók, hothá gorí milar uza goi hotá hoó. Mila, mili no failleyó ekkán to gorí faijjum. Zar zar buijja tete óileyó, Rohingyar ekkán faisalar mamela soledde. Rohingya koumor ekkán duniyar muúntu dhoóñr dhoóñr court ot maze Rohingya koumor 60 bosór baade ekkán solution óiye de ottór maze, eçé social media maze fitna fasad iín no goríyore ekkán ham gorí, Allar hañsé dua gorí. Añárattú ziyán gorá fore yían court or faisala gorí baade zikká gorá fore. Sual yá aibó de, hotá bekkún yá hoó foribó de. Eçé ar kessú hoóni nái. Añára gorí faijjum, fitna fasad gorí faijjum, hoijja gorí faijjum. Buijjó né? Itará uite lagai di, itará uite lagai di, ite maramari di faijjum. Lekin iín zoriya faida kessú no óibo, nuksan baade. Buzón né? Añí faida dekí de ekkán mara. Yóttor maze ibá Rohingyalla dilam ki ahéri faisala. 70 bosór baade yóttor maze mujrimore, hé, court ot tuli faijjí Rohingyaye, tóile ibá Rohingyattú ki gorá foredde? Faisala court ottú ki nele, yíanor intezar gorá foredde, buzón né? Yían ekkán bála faisala nele fán. Añára musolman hísabe, kolma wala báiyain hísabe, Allar hañsé dua gorí na báiyain. Dua gorí. Ente court ottú faisala zehetu maze nela de, añárattú hé mozin ham gorá foribó. Court or faisalare rod goríbolla, eçé Rohingyattú hé ettor kuwot wala manúic nái. Fura duniyait de court or faisalare rod gorí no fare. Duniyar maze super power dec asé, ítarar uore dehá de né. Duniyar High Court ziín bainde ínoré, ítarare fijar dibolla, ítarar uottú insáf goríbolla banai de. Zettór powerful dec óibo goi. Buzón né? Tóile Rohingya ehón court or faisalare no mani no faijjum. Añárattú court or faisala, Rohingya, fura Rohingya koumottú court or faisala ki der yían saiyóre zikká gorá fore. Yían goijjum de. Eçé sóna gane hoijja diyóre hono faida nái, uba zikko. Galali gorí itará uite de asé, hé, ki hoitam nai, dehó de né hondilla halot. Sóna gane hodún fozul. Ín gorí din hono hábor no óibo añára. Añára hotá hoi din, zodi añárar hotá ín ora ICJ court or maze zodi zaba loito, ere zodi añára zaiyóre gobá di faittam, hé, Ataullah sáb ín goijjé diya. Hé, íne bedo kome na. Íte fara furaite hoi di musolman fara yían, yían, yían furai diye diya. Ebar tuñí dekíle udda, ere zaiyóre tuñí gobá di faro na. Gobá di no faille ere social media maze hoi ere sóna gane fozul hotá ín faida ki añára hosé. Ar goi hoó de, hoó de, ín Ataullah sábe goijjé de no. Ín hoó de, ín military fárar de. Ebar zikká óibo goi. Hotá ín, tuáñr hotá, ibar hotá ín ere lodde né. Añára ICJ court or maze zaiyóre hoi faridde né. Añára ere gobá matai de né. Añára na insáf kar né, hono. Añárar zoriya ki ói fare? Kessú ói no fare, ekkán ham ói fare de bana. Koume koume fitna fasad goron. Yá social media t. Ere social media maze de ICJ court óite, ICJ court óite, hé, en de hukum gorí fele, en de fáñci di fele. En de fáñci di fele, ítara etún mari fele, etún fáñci di fele, ítara lotkai fele. Hótom ói giyé, insáf hótom ói giyé. Hále ki to dóri ziyata. Toi ín hodin añára Allah buzi sinti ore, bekkúne buzir, ehón no buzi zon kiyá nai. Ken sullan ken kala Allah ere, ere, hé, añára social media maze aire uzara dir. Koume koume, koume kala fasad gorir. Bekkúne mili ere ICJ r faisala ki nele sóna. ICJ r faisala ki nele sóna bái. Allar hañsé dua goró na. ICJ court ottu faisala neeliyóre zikká gorá fore, ziyán faisala. Yíanor uore añárattú hotá battara hoó foribó de. Ehón no. Ehón bana dua goró Allar hañsé, hotá buijjó no bái. Ar ziín itar aib, uitar aib, añára dehái dir. Ín honó dino hábor no aibó. Hín añára eçé zaiyóre zodi hín tuli di faitam, ICJ court or maze zaiya. Hábor sáte endilla hoiyé diya, endilla goijjé diya, añáttu sobut asé. En hoiyé zodi añára matá to gobá hísabe, añí hín document hín loi zaiyóre dehái faitam eri. Buzón né? Military hókumote fórfora dóro ni, nize baze hodún document ókkol banan no dehó. Hín íte ICJ court or maze tuli dóro ni. Hínor zoriya eçé ki óibo de? Onára bekkúne hoi fari dino né. Hínor zoriya ítar goijjé de zulum ore kabu goribo né? ICJ court e ítare honodin insaf dilaibo? Ar buzá mozin honodin military hókumote zela goribo goruk goi. Bana Rohingya koum uggúa no. Rohingya koumoré gaga genocide goijjé de no. Bormar maze zedún koum asé, bekkúnoré genocide goijjé gorá tuddú asé. Foittó koumoré tulí dóijje, Rohingyar masala yián loiyóre, military hókumotor hálaf. Tarár koum uddúa, Borma koum uddúa. Dehó dóro ne, ICJ court or muúntu. Íte hettór mujrim. Íte keéngori ICJ court ot áñçi faribó? Há, ICJ court or maze dóri fare. Order nái deri, kanun nái deri. Uán asé. ICJ court ottu faisala goríyore ICJ court or maze théli dibo. ICC court or maze théli dibo. ICC court or maze yián asé. United Nation or maze yián asé. ICC court or maze ma warrant gorí dóra zodi kanun ibá asé, ICJ court or maze no táile. Ne ICJ court ottu power yián asé. ICC court or maze théli don. ICC court or maze théli dile mottor íte hári faribó na? 50 bosór baade óile ítara no dóribo. Oinno oinno mamala maze, oinno oinno decor maze añára sai na. Ma warrant gorai de, hinde, e durot mori giyé de endilla dua asé. Buijjó né? Íte decor maze óucó gorar hotá dure. Hé durot maze mori giyé de, neli no mari decor durot mori giyé de endilla dua asé. Te añára sóna gane buzí sinti ore, ó bái ain, ó Rohingya maa boin baf bái ókkol. Ere zara social media maze añára hotábatta fúni hoóir. Ere kome kome hotá no gorí, wokto ibá loi. Allar hañsé dua gorí. ICJ court ottu faisala ki nile, ekkán bála faisala nile, añár koumolla Allar hañsé dua gorí bazi, buijjó né? Yiáne bála óibo de, yián betor óibo de. WhatsApp ot bazar toriya, social media r bazar maze koum ziín de asé, party tanatani dewa, ítarar dormiyan maze ehón beci gorom soler. Honnán loi hoiba na? ICJ court or maze hoó de Hafez Ataullah re hoó de mujrim felaiyore, Min Aung Hlaing dóilla saza dibo. Ziín ARSA hélaf asé ítara hoó de. Toi ítara hoó de di no faribo. Tóile ítara hodún ere sobut ókkol tuli de dekíra, ín ki zano né? Ataullah sábe hodin hotá hoil diba, moidanor maze 2012 falla. Botolor maze tel bóriyore mokbara ókkol zali do, murumbara ókkol zali do. Añí tuáñrare zendilla hoilam, zedún asé bekkún zali do. En hoil de abas yián ere ainní. Ín deháiyore ARSA r hélaf asé ítara ki hoó de, hoó de Ataullah de keéngori hári faribo, hoó sai. Keéngori hári faribo, ín ítar zuban. Toi yiánor maze añí hoitám saidde, Hafez Ataullah ye mokfara zali do, murumbara zali do, en hoiyé de. Musolmanor fara zali do, en hoto hoiyé. Rohingyar fara zali do, en hono hoiyé de asé né? Ziyán military ye elzam der. Hotá dini torfe buziyore hoó no foribo né? Ere social media maze háli gá golibo no bái. Hono tour torika, ain kanunor maze no bazé nila hoile yián dam no táke. Hotá buijjó né? Honokkán hotá hoite dam táa foribo to. Mani táa foribo to. Hafez Ataullah sábe hoiyé de mokbara murumbara zali do. Military elzam der de tarár gór tará furai diyore giyé goi de. Tóile Hafez Ataullah sábe Rohingyar fara furai dibolla hoiyé honot, Rohingyar fara furai diyé honot. Ar furai dile hínor sobut asé né? Hotá ze, tuáñra hotá hoó de, hotá hín hono Rohingyar fara zali dibolla hoiyé de no. Hín de murumbara mokbara, hín hono zali dibolla hoiyé de. Ar hoiyé, ítara murumbara mokbara hoón zali diyé de asé. Hámaká ín ICJ court or maze uçíbo to mani. Sual uçíbo to. Ataullah ye hásar motto hoiyé dor uore. Ói riyan uore real, Ataullah sóut, thík asé? Mokbara hoón zali diyé, murumbara hoón zali diyé, ar diyé de hín o. To ARSA ye zali diyé de hín o, hono sobut asé né, document asé né, sóuk dehá. Dehái faribo né? Honodine no faribo. Foila to, foila cúrur maze uán to guli zaibo. Mokbara murumbara zali dito hoiyé de yián to. Military hotá mokbara murumbara zali dito hoiyé de yián hoó de no. Tarár gór tará furai di giyé goi de. Bengali híne tarár fara tará furai di giyé goi de yián hoó de. Buzón né? Endilla óile, Hafez Ataullah sábe yián hoiyé hotá yián ere fidor né. Buzón né? Murumbara mokbara hoón zali diyé. Zara dehái faribo né murumbara mokbara. ARSA ye undara di de yián. Furai di de yián. Tóile ín hodún ere social media maze propaganda gore de hodún manúic nai ma. Party tanatani diyore. Ei hítara duniyar maze soler de hotá ín, lekin ere social media r hotá, WhatsApp or hotá ere ICJ maze no loibo. Tuna gane gele añára ere propaganda gori, fitna fasad gori bái. Entezar goro na. Tuñí musolman, ítara musolman. Propaganda gore de ítara musolman. Fitna fasad gore de ítara musolman. Ókkor sáñte ham gore de ítara musolman. Ín bekkún Rohingya, aró. Ín bekkún Rohingya. Bekkún Rohingya dormiyan maze ódde mamela. Tóile añára wokto ibá loiyore ahéri wokto no ibá gaicún. ICJ court or maze to maze duniyar asé, top level court or maze to Rohingyar mamela uiththé. Ere ki faisala? Bála ekkán faisala óibolla. Bekkúne dua gorí na, dua gorí na. Mili to hono no fariba. Bekkúne mili zuli dua gorón behétor beci. Lekin yián to gorí no fariba. Mila hoó diba to Rohingyar hono tarik don nai to dekír. No táibo. Tar bade yó zar zar boitta diyé te. Kena Allar hañsé dua goró na, baze kol wokto ibá loi. Duniyar kuçó maze, dhoóñr dhoóñr kuçó maze tuñí insáf uiththé Rohingyar. Rohingyare Allaye zita fán mozolum koum. Allar hañsé hát tuli dua goró na bazi ókkol. Baade ziyán gorá foré yián goijjó na. Baade ziyán gorá foré yián goijjó na. Hotá buijjó né? Age insáf faiyóre Rohingya hók faibólla kucíc goró na bazi ókkol. Aijja cúkran, assalamu alaikum.